Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пулӑшу вӑхӑтра пулмалла. Ҫитес ҫултан социаллӑ пособисене тӳлес йӗрке улшӑнать. Хӗл ларнӑ, пӑр ларайман-ха. Ҫӑлавҫӑсем пулӑҫсене шӑнман пӑр ҫине тухма сӗнмеҫҫӗ. Унӑн вӗрентӗвӗ вилӗмсӗр. Иван Яковлева халалланӑ ӗҫсене паян оперӑпа балет театрӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа социаллӑ пособисем тӳлес йӗрке улшӑнать. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш Енри социаллӑ страхлав фончӗн ертӳҫи Галина Николаева каласа пачӗ. Кашни ӗҫлекен хӗрарӑмӑн, арҫыннӑн чирленӗ чухне, ача пӑхмалла отпуска каяс чухне тата отпускра халӗ лараҫ пулсассӑн та ҫавна пӗлсе тӑмалла. Хӑй ӗҫленӗ ҫӗре ҫитмелле. 15-мӗш декабрьчен пуҫласа пӗлтерес пулать хӑйсен ӗҫ параканне, хӑйсен адресне ӑҫта пурӑнатпӑр, улшӑнман-и пирӗн пурӑнакан адрес. Банкра илетпӗр пулсан укҫасене ҫав банкри пирӗн счетсем улшӑнман-и-ха. Документсене улӑштартӑр, отпуск тӑсӑлать е ӗҫе маларах тухма шутлатӑр пулсан, е тата декрет отпускӗнче хӗрарӑм тепӗр хутчен ача ҫуратма хатӗрленет пулсан предприятипе организацие кун пирки вӑхӑтра пӗлтермелле. Малашне кашни социаллӑ пособи ӗҫре илмест ӗҫлекен ҫын. Вӗсене эпир куҫарса паратпӑр банкри лицевой счет ҫине, хӑй каланӑ счет ҫине, работник хӑй пӗлтернӗ счет ҫине, или почта тӑрӑх ярса паратпӑр. Ҫав пособисене эпир вӑхӑтра ҫитеретпӗр малашне, малалла. Ку ыйтусемпе пирӗн пата пӗлтерет, ярса парать хӑйсем патӗнчен реестр, электроннӑй почтӑпа пирӗн ӗҫ параканни работникӗ 10 кун хушшинче ҫав пособине эпир шутлатпӑр та мӗнле кӑтартнӑ лицевой счет ҫине куҫарса паратпӑр. Мир карттӑпа усӑ куракансем ҫӑмӑллӑхсем пирки вӑхӑтра пӗлсе тӑма пултараҫҫӗ. Счет ҫине мӗн чухлӗ, ӑҫтан тата мӗншӗн укҫа куҫарса панӑ. Ача-пӑча енӗпе илмелли пособисен вӑхӑчӗ пур. Ултӑ уйӑх иртсе кайрӗ пулсассӑн ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн ҫав пособине кайран ҫитсессӗн ултӑ уйӑх иртнӗ хыҫҫӑн пама пултараймастпӑр. Саккун тӑрӑх ӑна вӑхӑтра тумалла, ултӑ уйӑх ҫитиччен ҫитмелле хӑйӗн ӗҫ паракан патне ҫав документсене кӑтартмалла, заявленисене ҫырса памалла. Вара вӑхӑтра илме пулать ҫав пособисене. Ача ҫуратма хатӗрленекен хӗрарӑмсем хушма укҫа та илме пултараҫҫӗ. Анчах та ҫие юлни 12 эрне ҫитиччен участокри гинеколог патӗнче учетра тӑмалла. Тухтӑртан хӑвӑр йывӑр ҫын пулнине ҫирӗплетекен хут илмелле те ӗҫпе тивӗҫтерекене ыйтса ҫырмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев. Тӗп хулара раштав уйӑхӗнче темиҫе автобус маршручӗ хупӑнчӗ. Унсӑр пуҫне чылайӑшӗ ҫӳремелли ҫулне улӑштарчӗ. Ҫаксемпе пӗрле халӑха турттаракан транспорта тепӗр ҫӗнӗлӗх те вӑркӑшса кӗчӗ. Паянтан ҫул ҫӳревшӗн тӳлеме кӗсьере укҫа шыраса хӑшкӑлмалла мар. Ҫумра пӗрлехи транспорт картти пулмасан та нимех те мар. Хулари халӑха турттаракан транспорт ҫинче ҫул ҫӳревшӗн укҫапа мар, ятарлӑ карттӑпа тӳлесси лайӑх пурнӑҫланса пырать. Ҫак ҫӗнӗлӗх ӗҫлеме пуҫланӑранпа 7 ҫул та иртрӗ. Халӗ ҫул ҫӳреве тухакансенчен 65 проценчӗ автобуса е троллейбуса ларсан укҫа шутламасть. Вӗсен хисепӗ ҫывӑх вӑхӑтра татах та ӳсмелле, 85 процента ҫитмелле. Паян троллейбуссемпе автобуссенче транспортӑн пӗрлӗх карттисӗр пуҫне Перекет банкӗн карттипе те, NFC технологипе ӗҫлекен телефонпа та тӳлеме май пур. Ҫӗнӗлӗхе пуҫарса яракансем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ халӑхшӑн та, кондукторсемшӗн те меллӗ пулмалла. Ҫул ҫӳревшӗн тӳлеттерекенсем малашне ӗҫ вӗҫленсен шӑнкӑр-шӑнкӑр укҫа шутласа вӑхӑт ирттермӗҫ. Транспортпа усӑ куракансем те кӗсьере нухрат шыраса хӑшкӑлмӗҫ. Карттӑна терминал ҫине самантлӑха перӗнтерсе тӳлени вӑхӑта та перекетлет. Ҫакӑ тӳлев витӗрлӗхне те ӳстерет. Халӗ Шупашкарти 1700 автобуспа троллейбусра ҫак ҫӗнӗлӗхпе усӑ кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Инкек тени ура айӗнчех пулма пултарать. Шӑнман пӑр ҫине тухсан уйрӑмах. Шыва каясран сыхлакан ҫӑлавҫӑсем кун пирки пулӑҫсене тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Хӗл ҫитнӗ, пӑр ларнӑ тесе шутлаҫҫӗ сунара тухма васкакан пулӑҫсем. Пур ҫӗрте те мар, пусӑмласах асӑрхаттараҫҫӗ синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекен министерство ӗҫченӗсем. Ҫын йывӑрӑшне чӑтма пултаракан пӑр хулӑнӑшӗ Чи сахалли 7 сантиметр пулмалла. ГЭС ҫумӗнче вара вӑл чылай ҫӳхерех. Ҫакна уяма васкаман пулӑҫсем Атӑл мӑнаҫлӑхӗ хӗл каҫипе те иксӗлменнине манаҫҫӗ. Вырӑн-вырӑнпа аванах шӑнса хытнӑ пӑра пӑралама ӳркеннисем уйрӑмах. Хулана ҫутӑпа тивӗҫтерме пултаракан хӑватлӑ агрегатсем ҫумӗнче шыв ирӗлменнине кура ГЭС ҫумнех йӑпшӑнаҫҫӗ. Хӑрамарӑр-и кунта килме? Ах, хӑраман терӗҫ. Пока мӗн пур хулӑм терӗҫ те, вара килтӗм. Атту пулсан килместӗмччӗ. Тепӗр... калани тет сӑмах суя сӑмах. Вӑл халь Козловка районне ҫӳренӗ. Унта халь вӑн пӗри путса вилнӗ унта. Мӗн пӗр виҫ кун калла каҫайман охранник. Тӗтӗм пулмасть кӑвайтсӑр, сӑмах тухмасть сӑлтавсӑр. Хӗллехи тапхӑр пуҫланчӗ ҫеҫ пулсассӑн та пӗр пӑтӑрмах пулса тухрӗ пирӗн Кузлавка хули патӗнче. Иртнӗ вырсарни кун, декабрь уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче 43 ҫулхи арҫын сулахай енчен сылтӑм еннелле Кузлавка хули патнелле утнӑ. Сылтӑм енне хула патне 20 метр патне ҫитеймен анчах пӑр айне кайса каять ӗнтӗ. Ҫыран хӗрринче пулнӑ ҫынсем кураҫҫӗ ҫак инкеке, анчах та пулӑшма пултараймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пӑр хулӑмӗшӗ питӗ ҫӳхе. Патне пыраймарӗҫ, пулӑшма ӗлкӗреймерӗҫ. Ҫын путса вилчӗ ҫавӑнпа. Иртнӗ ҫул вилӗм авӑрӗнчен 10 ҫынна туртса кӑларнӑ ҫӑлавҫӑсем ахальтен чан ҫапмаҫҫӗ. Пӗлтӗр 3 ҫын пӑр айне пулса ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Сӑлтавӗ ҫӳхе пӑр ҫине тухнинчен ытла пурте пӗрле пуҫтарӑнса черчен пӑра хускатнинче. А айккине кайса лармаҫҫӗ сапал? Айккинче ҫуккӑ пулнӑ, значит, ҫуккӑ. Ну, кам та кӑларать те, вот, ҫавӑнпа пуҫтарӑнаҫҫӗ. Туя мӗнле пуҫтарӑнаҫҫӗ? Хӗрпе упӑшки, ну, пулас, и копипа ири тавра. Унта майка каймасть пӗр та. Тоже свадьба. Туй халӑхӗ пек йышлӑн пуҫтарӑнса халап-юмах ҫаптарма юратакансене пӗр енчен ӑнланма пулать. О! Вара кӑна ӑшалаттӑр-им тӑваттӑр? Тӑварласан лайӑх. Тӑварласан, а типӗтме пулать-и-на? Ҫапла, тӑварласан лайӑх. Уланкӑ кӑртӑш пуллипе пурнӑҫа тутлантарма пулать паллах. Асӑрхануллӑрах пулсан анчах. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ пулӑма халалласа республикӑра ҫеҫ мар, ҫӗршыври чылай тӑрӑхра тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Вӗсене паян оперӑпа балет театрӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Унта чӑваш наци культурин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнисене чысларӗҫ. Иван Яковлев тӑрӑшнипе эпир тӑван чӗлхепе калаҫма, ҫырма тата вулама пултаратпӑр. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн пӗтӗм пурнӑҫӗ тӑван халӑхпа ҫыхӑннӑ. 1868 ҫулта вӑл Чӗмпӗрте хӑйӗн укҫипе чӑваш, тутар тата мӑкшӑ ачисем валли шкул уҫнӑ. Тепӗр 3 ҫултан алфавит йӗркелесе чӑвашсен ҫӗнӗ ҫырулӑхне пуҫарнӑ. Вӗренӳ кӗнекисем пичетлесе кӑларнӑ. Унӑн ӗҫӗсем паянхи кун ҫухалса сая каймаҫҫӗ. Вӑл ҫырнӑ сӑмахсене паян эпир пӗтӗм республика шайӗнче упраса, тӑрӑшса малалла утӑм тӑвма тӑрӑшатпӑр. Шупашкарти 30-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем Иван Яковлев ҫулталӑкне халалласа чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Тӑван чӗлхемӗр малашлӑхӗ ҫинчен пурин те шухӑшламаллине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Чӗлхе ҫӗр ҫинче упранса юласси хӑйсен тивӗҫӗ тесе шутлаҫҫӗ. Ҫакна тӗпе хурса кашни ачана мӗн пӗчӗкрен тӑван чӗлхене юратма тӑрӑшса кӑсӑклантарса вӗрентеҫҫӗ. Кӗҫӗн классемпе эпир яланах Наталья Дмитриевнӑпа юниор кӗтесӗ уҫрӑмӑр. Унта эпир Иван Яковлевӑн калавсен вуланӑ тӑрӑх ӳкерчӗксем туса ҫыпӑҫтарса хутӑмӑр. Ку ӗнтӗ кунта пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш класс таран класс ачисем йышӗ хутшӑнчӗҫ. Аслӑ классем конференцисем те ирттереҫҫӗ, хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Ачасене хула шайӗнчи конкурссене те илсе тухса ҫӳретпӗр. Мухтавлӑ ентеш, пултаруллӑ педагог, ӑсчах Иван Яковлев чӑваш культуришӗн тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Хӑй пуҫарса янӑ пархатарлӑ ӗҫ сӳнсе лармасса, малалла аталанасса, вӑйланасса ӗненнӗ вӑл. 1921 ҫулта ҫырса хӑварнӑ халала чӑвашсем асрах тытаҫҫӗ. Телее, унӑн ӗҫне малалла тӑсма хатӗрӗсем ҫителӗклӗ. 2018 ҫулта Туслӑх ҫурчӗ чылай ӗҫ туса ирттерчӗ. Вӗсенчен пӗри пулчӗ вӑл ҫулталӑк хушшинче культура министерствипе пӗрле тата ытти организацисемпе Иван Яковлевич Яковлевӑн ҫуралнӑ кунне 170 ҫулхине паллӑ тӑвасси. Эпир ӑна Чӑваш Енре. Туслӑх ҫуртӗнче те чылай ирттертӗмӗр, Теччӗ районӗнче те Кӑнна Кушкинче. Паян ӗнтӗ акӑ оперӑпа балет театрӗнче вӗҫлени, кунта ӗнтӗ парнесемпе чыслани, ҫак ҫулталӑк хушшинче ӗҫлесе ирттернӗ ҫынсене чыслани. Иван Яковлев ҫулталӑкӗ кӑсӑклӑ уявсемпе пуян пулчӗ. Вӗсене пӗтӗмлетнӗ май тухса калаҫакансем ҫамрӑк ӑрура чӑвашсен йӑли-йӗркипе чӗлхе пуянлӑхне, ӑша хывас туртӑма вӑйлатмаллине каларӗҫ. Иван Яковлевичӑн ӗҫӗсем халӑх чӗринчен нихӑҫан та тухмасса, малалла та аталанасса шантарсах каларӗҫ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗре халалланӑ мероприятисене хастар хутшӑннисене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен шутӗнче Иван Яковлев кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ чылай ӗҫ хатӗрленӗ Чӑваш наци телерадиокомпани те пулчӗ. Чӑвашсен паллӑ ӳнерҫи Алексей Кокель ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери пленэр кӑҫалхипе 12-мӗш хут иртрӗ. Унта хутшӑннӑ ӑстасен ӗҫӗсемпе Чӑваш наци вулавӑшӗнче паллашма пулать. Курава Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем илемлетрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Алексей Кокель ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери пленэр Чӑваш Енри кӑна мар, Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхри тата ытти ҫӗршыври паллӑ художниксене пӗр тӗвве пухать. Ҫакна шута илсе тӗрлӗ наципе пуян Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш тата вырӑс филологийӗпе журналистика факультечӗн студенчӗсем темиҫе чӗлхепе сӑвӑсем вуларӗҫ. Ҫапла майпа хӑнасем чӑвашсемпе вырӑссен ҫеҫ мар, таджиксен, узбексен тата туркменсен чӗлхипе, культурипе тата йӑли-йӗркипе паллашма пултарчӗҫ. Эп ҫуралнӑ Чӑвашра, паттӑрсен эп йӑхӗнчен. Чӑваш ҫӗрӗ, эс ялан капӑрлан та чечеклен. Сагынч сахилидән сезне эзләймен, Ширин төшләремдән сызлаймын. Яндың да син, туңдың да син, Нишләтмәде язмыш сине? Тухса калаҫакансем пленэра хутшӑнакан сӑрӑ ӑстисем Алексей Кокель ҫуралнӑ тӑрӑхӗнчи вырӑнсене кӑна мар, республикӑри ытти яла та ҫитсе курнине, чӑваш халӑхӗн культурипе, йӑли-йӗркипе тата пурнӑҫӗпе паллашнине палӑртрӗҫ. Тавралӑх илемне унта пурӑнакан ҫынсен сӑнарне пир ҫине куҫарнӑ вӗсем. Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш тата вырӑс филологийӗпе журналистика факультечӗн деканӗ Алена Иванова ӳнерҫӗсен пултарулӑх шайне картинӑсем тӑрӑх хаклама пулать пулсан, Филологсен вӑйӗ чӗлхере терӗ. Чӑваш, вырӑс е ытти чӗлхене ҫӗр ҫинче упраса хӑварас тӗлӗшпе мӗн тунине кӗскен каласа пачӗ. Алексей Кокелӗн ятне ҫӗклессипе уйрӑмах нумай тӑрӑшакан Владимир Васильев куравсене ҫӳллӗ шайра йӗркелеме пулӑшнӑшӑн пухӑннисене тав тунӑ май пленэр сумӗпе шайне ӳстерес енӗпе малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме шантарчӗ. Паян Шупашкарти «Спартак» спорт комплексӗнче «Гром» ятарлӑ ушкӑнра ӗҫлекенсем алла-алӑн тытӑҫса кӗрешрӗҫ. Турнира Атӑлҫи тӑрӑхӗнчен 11 команда хутшӑнчӗ. Кам вӑйлӑрах пулнине Алина Сусметова пӗлтерет. Республикӑри шалти ӗҫсен министерствин «Гром» ятарлӑ ушкӑнӗнче тӑрӑшакан хӗрлӗ тумлӑ Олег Воробьев ҫине-ҫине балл пухать. Ӑна ӑмӑртӑва хатӗрленӗ Василий Фомиряков кавир ҫинче тупӑшаканран кая мар пӑлханать. Ҫапӑҫӑва куҫ илмесӗр сӑнакан командир Олега кирлӗ сӗнӳсем те парса ӗлкӗрет. Двигайся, двигайся на ножках! Кавир ҫинче Олег Воробьева хирӗҫ тупӑшакан Пензӑран ҫитнӗ Александр Марининӑн парӑнмалли ҫеҫ юлать. Пирӗн ентеш 5-2 хисеппе пӗрремӗш ҫапӑҫӑвӑн ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ. Чӑваш Енри «Гром» ушкӑнӑн тренерӗ Василий Фомиряков палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем ку ҫапӑҫӑва лайӑх хатӗрленнӗ. Эпӗ чӑвашсен «Гром» ушкӑн командирӗ. Эпир кунта саккӑрӑн килнӗ. Пирӗн ушкӑнра виҫҫӗ спорт мастерӗ. Ыттисем пурте спорт мастерӗн кандидатсем. Ытларах самбо, бокс, дзюдо енӗпе хатӗрленеҫҫӗ. Паян эпир лайӑх кӑтартусем тӑвасшӑн. Турнирта 11 регионтан ҫитнӗ «Гром» ятарлӑ ушкӑн ӗҫченӗсемпе пӗрле пирӗн республикӑри тата пилӗк команда кӗрешет. Ку ушкӑнсене Раҫҫей гвардийӗн СОБР, ОМОН ушкӑнӗсенче, ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнче, Шалти ӗҫсен министерствинче, айӑпшӑн явап тыттарассипе тимлекен управленире йӗркелӗх хуралӗнче тӑрӑшакансен йышӗнчен йӗркеленӗ. Алла-аллӑн тытса кӗрешекенсене курма килнисем «Гром» ушкӑнри Андриан Максимов еплерех тытӑҫнине сӑнаҫҫӗ. Вӑл шӑпах Чӑваш Ен командин шанӑҫӗ. Пӗрремӗш тытӑҫу уншӑн ӑнӑҫлӑ вӗҫленчӗ. Мари Элтан ҫитнӗ кӗрешӳҫӗне вӑл 10-0 хисеппе выляса илчӗ. Вӑл кӗрешме тӑрӑшать нумайрах. Вӑл дзюдопа мастер спорта. Ҫавӑнпа эп тӑрӑшрӑм ӑна аякран хамран тытма. И нумайрах алсемпе ҫапрӑм. Ҫавӑн пек 10-0 ҫӗнтертӗм алсемпе лексе. Ӑмӑртусене хутшӑнни Андрияна ӗҫре те пулӑшать. Йӗрке пӑсакансене тытса чарнӑ чухне спортри мелсемпе усӑ курать вӑл. Преступниксене тытмалла вӗт-ха, вӗсем тоже слабый мар. Вӗсене тоже пӑртак приемсем использовать туса тытмалла. Недавно тытрӑмӑр пӗр ачана. Пулӑшрӗ мана, приемсем пулӑшрӗҫ тытма ӑна. Тытрӑм та ҫавӑртӑм, наручниксем тӑхӑнтартрӑм, илсе карӑм, все. Тытӑҫӑва хутшӑнакан 110 йӗркелӗх хуралҫинчен 32-шӗ вӑл е ку енпе спорт мастерӗ. Чулхуларан ҫитнӗ бокспа тӗнче класлӑ спорт мастерӗ Дмитрий Мухин та вӗсен йышнех кӗрет. Апла пулин те Чӑваш Ен команди пуҫа усмасть. Ниме пӑхмасӑр ҫӗнтермелле. Республикӑри йӗркелӗх хуралҫисен паянхи девизӗ ҫакӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Малалла паха та хакӗпе пурне те тивӗҫтерме пултаракан ҫи-пуҫпа паллаштаратпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Ермак ярмарка илемлӗ те йӳнӗ, ҫав вӑхӑтрах ӑшӑ лайӑх тытакан тумтир сӗнет. Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи суту-илӳ ҫуртӗнче вырнаҫнӑ пасарта пирӗн ҫӗршыврах ҫӗленӗ, ҫавӑнпах паха та хакӗпе хаклах мар ҫи-пуҫ туянма пулать. Кӗске е вӑрӑм, ҫинҫе е хулӑн, суйламалӑх кӗрӗксем те курткӑсем. 5000 тӗслӗ тумтир кирек кама та килентернинчен ытла хӗл сиввине пӗр шиксӗр чӑтса ирттерме май парать. В изделиях используются новейшие утеплители. Эпир кунта тинсулейт, биопух, полиэстер тултарса ҫӗленӗ курткӑсем, тӗрлӗ чӗрчун тирӗпе капӑрлатнӑ кӗрӗксем сутлӑха тӑратрӑмӑр. Чернобурки. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлекен ярмарка Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ.